Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pul, miêt wa khua mduôn, amĭ neh prŏng, ayŏng amai adei, anak ƀuôn sang Đêga, leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, dôk hdĭp ti lăn dap kngư ti Việt Nam dih, leh anăn dôk hdĭp ti čar tač êngao. Anei asăp blŭ hŏng klei Đêga. Asăp blŭ hŏng klei Đêga jing asăp yăl dliê klei truh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti lăn dap kngư ti Việt Nam dih, dôk ti gŭ klei kiă kriê phung knŭk kna Yuăn klin. Yua klei diñu ktư̆ juă mđăo mgô lăn ala êa djuh pưk hma aduôn aê anak čô Đêga jih diñu plah mă. Leh anăn lu êpul sang Aê Diê anak Đêga jih diñu bi rai. Jing hruê anei hruê 30 mlan 4 thŭn 2021. Jing hruê lŏ čiăng bi hdơr wĭt hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. Kyuadah Yuăn klin diñu hriê mơ̆ng dưr. Hruê diñu lač, diñu thống nhất đất nước, diñu lač, kluôm dhuôm ñu mă lăn čar Yuăn dhŭng, leh anăn lăn čar anak Đêga drei ti lăn dap kngư. Jing hruê anăn, jing hruê đuĕ nao kơ hruê ênguôt hnĭng, ư̆ kyăm. Kyuadah diñu tiŏ mă, tiŏ krư̆, tiŏ bi mdjiê anak ƀuôn sang Đêga drei. Msĕ si phung amiêt wa khua mduôn drei, phung aguah rơbâo êlâo rơyap, phung knhăk knhâo thâo mĭn, digơ̆ tuôm mă bruă ngă kahan Mi, leh anăn digơ̆ tuôm mă bruă ngă bruă hŏng Yuăn dhŭng, leh anăn wĭt êpul krŭ FULRO Đêga. Snăn diñu tiŏ mă digơ̆, đa diñu mâo mă krư̆ đăl hlăm sang war mnă čăm biêng đa djiê. Lu phung sinh viên anak Đêga drei hriăm hră mơar, bŏ hŏng klei knhâo knhăk jih diñu mă. Ama kâo pô jing gưl nao wĕ trước năm 75 ñu ăt sinh viên đại học mơh, Sài Gòn dih ñu hriăm. Knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ mơh, 6 mlan, ama kâo pô anăn, amâo lŏ yăl dliê kơ arăng ôh, leh anăn djuê ana Đêga drei phung amiêt wa khua mduôn lu hĭn ñu mă krư̆. Ñu ba đa kơ miền Bắc dih, ñu ba đa dưi wĭt, đa amâo dưi wĭt ôh, đa hŏng djiê hlăm sang war mnă. Lu snăk yơh klei truh kơ djuê ana Đêga drei. Anăn phung amiêt wa khua mduôn drei, dŏ phung aguah rơbâo êlâo rơyap, phung mâo klei knhâo thâo mĭn, digơ̆ đuĕ hlăm dliê, lŏ krŭ kdơ̆ng, tui duah êlan bi mtlaih. Drei dưi lač digơ̆ jing phung ayŏng jŏng ktang, asăn asei mlei hlăm dliê kmrơ̆ng, jing tui duah klei êngiê, klei găl kơ knuih pô lăn pô čar, digơ̆ tui duah klei mgang knuih hdĭp drei, kyuadah wĕ drei čiăng lač anăn jing drei boh blŭ drei ñu đuĕ nao kơ klei răm rai, klei dar kreh anak Đêga drei ñu đuĕ nao kơ klei răm rai. Snăn digơ̆ krŭ kdơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75, hŏng truh kơ thŭn 1972, jing digơ̆ đuĕ nao dôk hlăm čar tač êngao leh sơăi. Ti tluôn anăn jing klei diñu lŏ ngă jhat kơ ƀuôn sang djuê ana Đêga drei. Amâo mâo mdei ôh, drei čiăng lač dơ̆ng mơ̆ng thŭn 92 hŏng truh năm 2000, kâo blŭ klei Yuăn anăn. Jing lu phung ñu mă krư̆ đăl, ñu čăm biêng, đa ñu bi rai sang Aê Diê, ñu kăm ghă anak ƀuôn sang Đêga drei đăo, ñu lač đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO, kyuadah ñu ghép tội anăn. Ñu ghép tội hŏng phung FULRO, FULRO yơh jing ñu čiăng kơ mâo hdră êlan, ñu čiăng krư̆ đăl, ñu čiăng čăm biêng, ñu čiăng bi mdjiê, jing jih jang bruă drei ngă ñu lač FULRO, ñu lač kơ Mi, kơ Prăng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh anak ƀuôn sang Đêga drei gơ̆ amâo dưi lŏ gĭr ôh jing gơ̆, amâo dưi lŏ čĭu ôh jing gơ̆ ur ngă lŏ griâo msĕ thŭn 2001. Anăn dŏ anei msĕ mơh, drei čiăng bi djŏ mơh. hlăm mlan 4 anăn hruê 10 mlan 4 thŭn 2004 anăn drei bi djŏ hŏng hruê 30 drei luč čar tŭ klei knap mñai, msĕ si thŭn 2004 anăn mlan 4 anăn ur ngă la griâo, asei mlei kâo pô ur nao ngă la griâo lu ƀuôn sang, nao ur mbĭt êbâo êbâo ƀuôn sang nao ur mbĭt msĕ si ƀuôn pô ƀuôn Êa Khĭt anăn. Liăp jih sa boh ƀuôn mtam yơh hŏ hlăm ƀuôn Êa Khĭt nao ur, dŏ khu vực drei dŏ Čư̆ Kuñ anăn. Čư̆ Kuñ djăp boh ƀuôn nao jih yơh Čư̆ Kuñ, Čư̆ Kuñ Krông Ana, jing nao jih hŏng truh ƀă Čư̆ Mgar dih hŏng truh hlăm thành phố Buôn Ma Thuột nao ur jih, jing hruê anăn jing hruê ƀuôn sang drei tŭ klei knap mñai. Msĕ si dŏ hruê tŭ klei knap mñai thŭn 75. Phung amiêt awa khua mduôn đuĕ hlăm wĭt hlăm dliê mơh ƀuôn sang drei tŭ klei knap mñai. Diñu čăm drei, diñu biêng drei, msĕ asâo msĕ ŭn ñu dlăng kơ drei. Jing diñu amâo uêñ ôh. Diñu amâo mâo mpŭ ôh kơ drei. Jing mnuih pô lăn pô čar, jing diñu tui ngă, tui tiŏ, tui bi rai, lu dră êlan diñu krư̆ kđăl čăm biêng ƀuôn sang pô, đa ñu ba kơ Thanh Hóa dih, đa kơ trại giam Nam Hà dih, truh ƀăng Thái Nguyên dih ñu krư̆, leh anăn lu anôk mkăn đa, đa hlăm Phú Yên, đa Bình Phước, ñu krư̆ anak ƀuôn sang Đêga drei. Snăn dŏ anei msĕ mơh kâo hmăng hmưi kơ jih jang djuê ana Đêga drei. Brei drei hdơr leh anăn djă pioh nanao drei amâo dưi wơr ôh. Kyuadah drei yơh jing mnuih pô lăn leh anăn pô čar. Dŏ bruă drei ngă anăn jing djŏ leh anăn găl amâo mâo soh ôh. Kyuadah drei jing mnuih pô lăn drei tui duah klei mtăp mđơr, drei tui duah klei hdĭp mơak mñai msĕ hŏng diñu mơh, ƀiădah drei dôk ti gŭ klei kiă kriê diñu bŏ hŏng klei ktư̆ juă. Ară anei hĭn anak ƀuôn sang Đêga drei čŏk hia ur krao. Rơ̆t rin pưk sang dôk kăn mâo leh mơh, asei huă djam ƀơ̆ng kăn mâo, ƀah đŭm nư klei diñu. Ih ƀuh yơh. Phŭn dô dih ñu bi mdjiê drei hŏng bom hŏng knŏng, ƀiădah ară anei hĭn bĕ hŏng klei hgăm, hŏng ngân hàng ñu mdjiê. Mdjiê hŏng klei mă lăn ala, êa djuh pưk hma, mdjiê hlăm klei đăo, ih ƀuh yơh. Mâo lu mta dră êlan, snăn kâo hmăng hmưi kơ jih jang djuê ana Đêga drei, brei drei mâo klei gŭm guôp sa ai, sa klei mĭn, sa klei čiăng, sa bruă ngă, đăm drei kah anăm bha djuê ôh. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga, dŏ anei jing klei yăl dliê klah čŭn, klei truh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 hŏng truh kơ thŭn 92 hŏng truh kơ thŭn ară anei hĭn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang.